Sara masing khangdana henbadagi saruda unsatana kuplabi mama lukrabiduna masanupa mani khombabu mathada setna koli aduga hikna kaplamme kolgi miyoi singna saibiramme nakhoi namana sase kulsi thaluklaga chatkhusalo yingningsde nasanupa ne na toriba sisu wayong kaya saroi mahakna taibang pan hek phaurakpa mikupta lanjadaba mapa adubusu lairamden tin khradana masibu kawi mapa mama saba haibado nakhoi se o mangolni atopa amana amok hairamme sel phangi yumthong khudingi pusalli noina karam kanda sel singni khanbage mayamna launaraklamme tanthokrasi makhoi mama masagi yumpham asina yonthoklaga aikhoi ki sendon koknarasi hainaraklamme miyamna hupna launarakpa aduda karisu khangjadriba mani khomba mamagi mananganda nahong manungda sut kappi lukhrabi mamana makhut lonaraduna hairamme pambai lejadrabi ima isabu kadaida saidhangluni isa asina khajik charoklaba kanda khulgi silangduna seldo tapna singjage tada khoi mama khoi laibak thirabi nasalgi awabase amukta ubiyu kaidobage phana haijai phana laujai adubu lukhrabi mamagi wa adudi kananasu tabi khidre khuldu thadokpa taki haujik mapung oiba phunga wari asi taminarasi PHIJIGEE mani taina mamangaida kanglaipak asigi athapa khungang amada yamna lairaba matai manau ama lairamme makhoi anina khulgi yomthong khuding sangduna silangduna nongmagi sara hendana ba yamna kanna hotnaramme adubu ikhang khanghodana mapuroibadu layong khangdaba anaba amana naraklamme phamungdagi henkhidre mapuroibaduna haugat kangkhat ngamlaktrabada makhoi ani punna thabak suja nomjaraga panjarakpa imungdu nongmagi awatpana pik thalaklamme yamna luribadi hariba tanja aduda nupidu masa wai sanglamde suba nomba ngamdabana kairoi lekaidagi puduna honarakpa asida migi sendolna khwang koiramme masinasu awaba loiramde nonganbaga sel thoba lakpagi maisa kaya marum matai manaungna thengnaribani lairabagi misang lejade haibadumak sumle yamna wana hingjarakpa matai manaudu nupiduna kumtha surakpaga loinana mapari ama phangjarammi nungsiraba masabu ubada phamsenaduna leiriba mapuroibadu yamna haraurammi masabu mani khomba haina nungsina mingtholamlaga taibang sengjel loikhirammi yumthangnaba kayana mateng pangbiraduna laikhidabagi thabak thoramsing pangthokhraba matungda sel singdabagi wahaudagi mama masa anibu nungsi heitana laikaidudagi tanthokpiramme kadaida thungluni kanagida saidhangluni khangdraba lukhrabi mamadu masabu manamda poduna khungangdu thadoktuna laklamme singi napom amada yoraklamme maphamdu mi tade anakpada umang masa amasu lei lukhrabi mamana mafam aduda araiba uwa khara khomjinduna apikpa khangpoksang masa ama saramme ahingdu lelamme nonganwaga masabu unagi khangpoksang aduda sumlamlaba matung umangda phangba uhai wahai amadi mana masing saduna hinganaba honajai asumna thabum khara haukhre lukhrabi mama aduna umangda phangba saba yaba mana masing amadi lobukta phangba yelang kengoi heklaga anakpa kaithelda yolamme yamna wana masanupa adubu saunanaba yoklamme matamgi khonglei matung inna mani khomba pakhang masa phaduna sauraklamme sansen sangakpa ngamjarakle mahakna sauraklabada mayum makai ningthina semjaramme mamagi mateng kaya pangbasu ngamjare tawbatabu mani khombana wakhal loksing tarakpadagi wahang ama matomta hangjai madudi mi tadraba labuk lamhang asida kari maram leibana mama masana madom ladam libano hairiba wafam asini masigi nungaitaba wafam asina nungbangna hek sinta tawduna lei masagi matawduda mamana nongmadi hanglamme imagi mani handak marak isana ungduna famlibasibu kari nungaitaba yaurabage imada hayo nasaga nungaitabro
Mani khombana khomme. Ima, nasana ngasi phauba khangning bo wafam ama leijai. Pabana lekhidraba matungda aikhoi bu mi tadaba lamhangsida karamna leiramlibano. Aikhoi sibu miyam gumna mirakta leiba yadabra. Mamana masagi mataw aduda mapi sintaraduna kumlaklamme. Imagi Phunga, matamdo napabungna kuina naduna leirakpana. Imase migi sedol kayana khwang koiba haibado oikhibani. Imana lairabi oikhibana. Asumna hairaga kaplamme. Aduga haukiba thodok kaya adubu amata sithaba tawdana masagi mafamda tamlamme. Mani khomba mamagi thamoi kaiba uraga hairaklamme. Ima nahakse kayada thauna leibi imano. Aibu imagi na sa oina phangjabase. Ai pokpagi mahai yalabani. Masi haiduna mama masa kaminaramme. Nong maginungtil amani lukrabi mamana kaithel da mana masing yonba sathringai yamna magul leiraba angoba phizolna leitenglaba ahal ama laklamme aduga hairamme. Yum asibu kana kana leibage sananaba khajikta pibiyuba. Khonjel du tabada mani khomba imungdagi thoraklamme aduga hairamme. Ipagumlaba ahal ibungo kari takpiningbage. Mi tadaba mafam asida yamna wana lengbirakbabu kari haibigadabano. Ibungo babungse arapa khungang amadagi laksabani. Lambi lamangna mafam asida yaujarakbani. Yarabadi isana sak sakhom amata pijabiyuba. Mani khombana khomme. Ahal ibungo lairaba ima isata leijabani. Hana khangjadabana sak insangsu khara thoihodre. Adubo araiba kharase lobikro. Asumna haiduna leijaba khara puthoklamme ahalduda pijaramme. Saba thakpa loiraba matungda ahalduna amuk hairaklamme. Isa ibungo isana pabungi thamoise pungpen hek pelhalle. Isana karamba wafam hangbiningba leibage. Hayu ipa haijage. Mani khombana khomme. Ahal ibungo nasana khangningi. Madudi aigi lairakrabi ima amadi ai isamaki laibakta lairabagi setheng phangduna ta leriba asibu nahanmuki mapokta aikhoina kari iral langjakhiba yaurabage. Masimatang takpiyudo. Mani khombagi wafam taraga ahaldu momon noklaga tapna khumlamme. Isa ibungo nahakna khangingliba wafamdo mafam sidagi maning pangna khungang ahum lalaga singjau ama kaduna ibudau kaubrugi khubamda usan maira katlaga hangadabani. Mahakna taibang miyoibagi laibag nongdamgi akupa marol takpigani. Ipa yaurage ko. Ai aroiba oina hairamge. Madudi nahak nongmadi athoiba mi oiragani. Punsida minungsi layo asumba satlo. Yai pharo. Isa ibungo yaure ko. Masi hairamlaga ahaldu konthung wangma lanki. Mani khomba mitkup kharadi ahaldugi khonjelna pungsum sumatlamme. Mahakna wakhal tarakpa matamdadi ahaldu tanaraga yenglubada adumak mangkhiramme. Mani khomba masadu manglangumna itaw tawi ahalduna hairamba wahising manakongda taduna ta leiramme. Haujik mahakna thajai taibang sembiba mapu mahakna changyeng tawba laklibra haiba asine. Mathangi ayukni Mani khomba mamada mahaki maraibag nongdam khol khangnabagidamag ibudau kaubrubu khurumjaruge hairamme. Wafamdu tabada mamadu yamna angakpa phawramme. Matamaduda mani khombana mamagi langtaknabadu khangladuna haukiba ahal ama lengbiraklampa thodok adugi matangda pumnamak tamlamme. Mama lukhrabina masagi pukning khamba yararoi khangladuna lepnamak mai paksaro haina Thaujal wahi kaya marum haibiramme. Imagi mani khomba isadi imagi PHIJIGEE lanne. Isana khongchat asida namai pakna lakpado ima ngaiduna leiramge. Nahak khonglo palo yaudaba oihuko. Mamadu lona kappe mani khomba mamagi thaujal phanglabada
mamabu kurum lamme. Mamana lambelda sananaba araiba sempak talgumba khara hapsil lamme. Mahaki khongchat adugidamag pumnamakpu tungay naramlaga manikhomba lakle. Labuk lamhang kaya paurakle. Khungang asawba ama loiramday matamda phajakraba laikol ama thengnaramme. Laikol du wahay laisu ningthina pali yengbada mitpham hongba ngamde. Ngaihak yengduna awa pathajay. Mitkup aduda kulay paiba lanmi khara chasilaklamme. Mahakpu pharamme aduga hairamme. Hai nupa nahak kanano. Aikhoy na ngakliba laikolbu nanggumana hektamak sangbana tikla. Nang hojik nangak keningbra asengba khomo. Mafam sida kari tawribano. Paikhomba ipa pakhatli mahak masana masabu saktak saba nangdringaida lanit sing aduna masi huranba mali ningthaugi manakta purasi haiduna pharamme. Ningthaugi manak yaurabada khu leitana khurumlamme. Ningthongna hanglamme. Naha oiriba ibungo nahakpu kana oirabano. Ningthau aigi ayaba yaudana imom langlen thadoi sanagi laikolda nupa sangba yade. Haribu wasi nahak khangdabra. Manikhomba tapna khomme. Iningthau ayhak thangnaba khongangdagi laira khrabi imalu khrabi ki masanopa manikhomba ne. Aina aigi laibag nongdam khol khangjanabagi damag ibudau kaubru kurumjage khanduna chachabane. Lamsang lakpagi awabana upal wapal hailai singsi uzavada ngaihak awa patha zarubane. Masigidamak aibu ngakpiyu. Punsida huranba haibadu ai karino khangjadre. Aigi lairabi imanasu nongmata tambide. Aina asumbabu thamoida latlaga thamjai. Phajakraba manikhomba gi wafam taruraga ningthaudu mathamoi pungpen penjarammi aduga nungsina tapna hairamme. Naha oiriba ibungo nahakna asumbabu ikai khumnai haiba wasi tabada ningthau aigi thamoida nangbu kayada nungsiba phaholle. Yaifabata oyo nahake khongchat asigidamak aina nateng pangba pami. Hayu nahak yangoi sagol pambra sana lupa pambra. Manikhomba na khomme. Iningthau nanai karimata pujaroi aigi khongchat asi makha tahanbiyo. Ningthaudu manikhomba asamba thamoi kalak mihauba yaudaba matau urubada amuka hena penjai aduna hairaklamme. Ibungo nahakna karisu puroi takpirabanina ningthau aigi awaba amatang mateng pangbiramo. Manikhomba na khomme. Iningthau takpiyudo. Ibungo ningthau aigi imom langlen thadoi sana kaubi amakhak leijai. Adubu awabadi Laisa mapung pharaba phauba wa ngangba thokte. Masibu karigino haiba wahangse ibudaugi mafamda amuktang hangbira o. Masi haiduna ningthongna seljek yauba sengau ama piraklamme. Adubu manikombana sengau adudagi supnatangi seljek ama khaktamak lauraga ningthauda thajaba piramlaga mahak khongchattu makha taramme. Mahak khungang ama lalaba matungda khul ama mok thengnaramme. Khuldugi miyoi singdu ubamaktada angakpa phauраmme. Madudi khuldugi mi singdudi masa pumnamak marangi akibaki masak oiba unsa oiramme. Madu ubada mahakna ahal amada hanglamme. Khuraibungo wafam amatang hangjage. Khulsida lairiba miyoi sing asigi unsa pumba taiphet taduna marang liba asibu karigino. Ahal duna khumme. Ibungo masi khangludana karibu kanabano. Adubu phare ai haige tabiyu. Khulse laigi saibi setheng phangkhibani haine. Sapsabadi khurasu khangde. Nahaksu awaba tadringai yamna thuna lengkro. Aduga aina ngaklibadi kananasu lakningraba khulasida isana kari maramgidamak laklibano. Manikombana ahaldugi singnaba koknanaba mahaki khongchatki maramda lithoklamme. Ahalduna mahaki phijidagi seljek ama lauthoklaga hairaklamme. Ibungo nahakna khulsibu nungsibiduna laigi saibi setheng karamna phangkhibano karamna kokani haiba wahangsimatang hangbira o. Asomna haiduna seljek ama piraklamme. Manikhomba seljek tu lauraga
ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯄꯥꯜꯗꯨ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯜꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯆꯦꯅ ꯁꯥꯕ ꯎꯄꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯠꯂꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ ꯁꯤꯔꯕꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯎꯄꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯆꯤꯡ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯨꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯗꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯆꯠ ꯆꯠꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯏꯄꯥꯋꯣ ꯅꯁꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯉꯥ ꯈꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯉꯥꯗꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯠꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯎꯟꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯄꯈ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯈ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏꯅ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯝꯂꯝꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯐꯨꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯟꯁꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯃꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯈꯤꯅꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯕꯨ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯕꯨ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯂꯧꯖꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ